iChippa United isimemezele uGavin Hunt njengomqeqeshi wayo lokhu kulandela ukukhonjwa indlela kuka Vladislav Harik ngoNhlaba kanti ke uHunt ubenganaqembu selokhu amakhosi ahoxisa inkontileka yakhe ngoNhlaba kulandela imphumela engemihle selokhu acija amakhosi. uHunt ucikice isivumelwano seminyaka emibili nezikhulu zeqembu eqeqesha iChilli Boys. Nanku umbiko noZolani Moya. Manthathela thuba ke ndizibukele kuni apho ndibukele khona apha eSouth Africa ndithetha nawe nje ndiziphaka zishushu kwibala lebhola ekhatywayo apha eNelson Mandela Bay. Ndithetha nje nawe iqela leChippa United elithabatha inxaxheba ku-DStv Premier League laphela kunumber 15, nto leyo yenza ukubana umphathi weliqela utata uChippa Mpingisi waqesha wawenza ukubana aqeshe utata uGavin Hunt onayo experience kakhulu. Sithetha nje nawe ukhona ke utata uGavin Hunt ofikileyo appointwe njengomqeqeshi omtsha weChippa United. Mr. Gavin Hunt, thank you very much for joining us this afternoon. Can you just briefly tell us what is it that you are going to do differently this time around? Well, I've done nothing really. I think it's just the exciting project this, and with the chairman, he's crying out for to be consistent and a little bit of success, and hopefully we can give that to him, and that's all we're here for. Yeah. Okay. How fundamental it is for you, particularly to get the necessary support from the chairman, to buy experienced players? Well, I understand the market. It doesn't work like that. It doesn't mean that if you buy a whole team that you're going to be successful. We need to get the right type of players that fit the DNA of the club, and got the right mentality for the club, and want to work, and we'll make this thing work. Nabaphathi beliqela ke banethemba ukubana kwisizini ezayo bazawuza neziphumo ezingcomaza engakumbe eliqala engazange liwine indebe engaphambili. Kodwa ke pheca kwami ukhona umphathi weliqela utata uSiviwe Mpingisi. Mnumzana Mpingisi uke watsho ukuthi kwi-press conference besinayo earlier on ubana by all means the balulekileyo is to try and avoid relegation zone despite goals ucoaches abenazo. Wawulala ebusuku ngenxa yale nto istressa kakhulu. Yes, that's why ngoku siyabona ukuthi masizise umpondo sihlanjiwe ngoba ke ngomnye wokhoshi abakugangatho phezulu ngoba sidiniwe leno yonke iminyaka silwela irelegation. Asilala iteam yethu izingathi zayihlathini kule season sikuyo ngosifuna iteam yethu beyitim ezawuthi hlonitshwe ibe iteam ezawuthi bephezulu ifana namanye amaqela amakhulu. Xhosa Stolikwa nizivele ngokwenu. Utata Mpingisi uthi unalo ithemba and kwaye uChulumanncile ngokuza nomqeqeshi onamava enethenga ubana uzawushowcase namanye abadlali abakhulayo. Thatha izindaba ke ndibuyele kuye eGauteng.